developing a heart after God's own heart. Amen. Developing a heart after God's own heart. Amen. As you develop, don't only focus on developing the intellect. Then cash to a abasisithi babafana banenteshe besaqeqeshwa sithi kodwa phela usuyithuka ubona unenteshe kakhulu emonku sithi lenteshe nayo yenza. So as you develop yourself for this responsibility, develop your heart so that your heart can be after God's own heart. Ngoba uThixo akakhangeli mphandle, ukhangela inhliziyo. First Samuel chapter 16 verse 7b. Tile ndawo musa ukukhangela imbonakalo yakhe nokuphakama kwesithobo sakhe. Ndiyika ke lesi bandimcebisa but ithi xa igqitha ukuba umntu ukhangela umphandle, uYehova ukhangela inhliziyo. Kala sikhobe kule ncoko kaSamuel noThixo eseBhetelehem enkundleni kaJese. So as you develop ministry, try to do this for your own favor. Develop the heart. Develop the heart after God's own heart. Amende unindlela yokukhawuleza. Losithathu isifundo esisifundileyo ziyasiqaphulela kwindlela kaThixo yokukhangela inkokheli nendlela kaThixo yokukhangela umfundisi. And into ezifikelela kuyo yinto namndayifunda ndingukhwetha ekuthiwa liphamba yoba inkathazo kaThixo akakhangeli ngendlela abantu abakhangela ngayo, akakhethi ngendlela abantu abakhetha ngayo, akaboni ngendlela abantu ababona ngayo. Abantu bayimpreswa zezinye izinto, uThixo uyimpreswa inhliziyo. That's what I want us to reflect upon. And let me so good. God is Balosofunda. In fact, as start as is Funda and there is a thread that runs through. God rejects the leaders we want, but sends the leaders we need. Then the Nabona Romanikuko. This is Funda. Uthixo yes, ask ezisimanga sentoba athumele ezisingazifuniyo kodwa esizidingayo, ngoba ixesha ihamba into ezininzi aziyazi kwezidingayo, zazi izinto ezifunayo. Ndiyabona namahlobo kosa sinzima kodwa besilula, ngoba umntu ukhafala umntana kanti le nto athetha ngayo uthetha ngento ayifunayo. Ayikho sidingo
Sama sonke khamele xa uThixo ekhangela inkokhelo uyaziyeka into zifunayo ngoba uyaphawula ukuba ezinye into zifunayo ziyingozi kuwe akuniki into oyidingayo. Yile nto ibangela abantu abaninzi bade bathi imithandazo yabo ayiphenduli ngoba bathandazela imfuno abathandazeli izidingo. So ke sifunda apha ke ngaloo nto andifana ukhangela. So funeka xa ndakuthandaza ingqondo ingcwele naxa ukhangela inkokhelo ingqondo ingcwele. Yile nto kuthiwa mayibe ngamavisa ndiyavuya engadilongi kwezi cawa ezingooJesus neJerusalem apho kubizwa wonke umntu kubizwa nabantwana xa kufuna umfundisi ekuzawuba makavute engazinika ivotelayo kuzoba kuthatha abantu into yoba sebevutile abakwazi ukubeka phambili hayi imfuno zabo but izidingo zebakhe. So sifunda ke apha into yokokuba uThixo icebo lakhe lokusindisa ilizwe nokukhathalela abantu bakhe aba ebafunayo yababhekisa asike athathe asinikaba sibadingayo siyabafunisa. Esibani sisifundisa loo hambe ngokuthi kaba ngoku ndifune uba ndingabi namntu ndingamfuniyo ngoba uThixo une-sense of humor usakunikela umntu ungamfuniyo amuthi ndithimva kanjani naye ngokuthi hambe ngokuthi thembisa so ndifunde ngokuthi yoba ndingabi namntu ekuthiwa ndimfuni ngokuthi uthi kune-sense of humor ya ne-sense of humor uThixo nomalane uba uphuma impuhlu phandle ukuthi andimfuni uba amthatha azambeka apha ecaleni kwakhe. Ngoba i-focus yakhe is not on what we need, on what we want, but on what we need. And it needs analysis kaThixo ikhomba enhliziyweni. Hamena kokwethu ethandazayo zihlobo zemisebenzi injongo yale nto hamete zawukhawuleza. Injongo yale nto ebangela uThixo enze le nto yeyoba unezithembiso asinike zona Thixo. Akumfundisi uthembisa lenta yoba ukinga uba wena uthembisa irhamela uyayazi uyaxolisa nguThixo onezithembiso asinika abantu bakhe. Sihamba sonke irhamela nale ndawo siziphuzi. And xa ekhangela inkokheli ukhangela umntu azakuzalisekisa ngaye izithembiso zakhe ebantwini bakhe. Siyabona umntu ongazuthi wakuphumelela into athi jongane into zinezilefa. Umntu ozafika vele ajonge kuThixo athi bendingubani na Nkosi uba ngenzeka izinto ezinje ngexesha lam. Bendingubani na Nkosi oba ungathi ndiyinento ndiyo kwezikwezi ngolhlobo ngoba asenziwa nguye zenziwa ngubani nguThixo yelusisipho esandleni. So you must develop a heart there. That is after God's heart. So that uThixo akwazi ukuzalisekisa izithembiso zakhe ebantwini bakhe ngayo. Ngoba uba inhliziyo yakho ayikho semva koThixo, it is after something else. Awuzukwazi uThixo akusebenzise to fulfill his promises upon his people. So we develop that up. Funu lahla into ezintathu ngolevisi. Ithule funu lahla into ezintathu kodwa. Kumele ukuthi thina
Now, yabona apha i-characters nezimapha zimbini. uSaul noDavid. uSaul ikhomanda lomkhosi. Akwathi kwawumiswa pha waqoqa zonke izizwe, waqoqa umfana. Waziwa uSaul as a commander. But commander as he was, he depended upon ingubo zensimbi. Ufundisa kwesilandelisi yinkokheli exhomekeke kwingubo zensimbi ekuba amadala elizwi likaThixo aliwa ngengubo zensimbi. Nandibahamete wathi waqaqa kwintilize ela for 30-40 days. Ebona Goliath enehlele ikhula ngaphesheya ezinqelele ingubo zensimbi, kodwa engakwazi ukwenza. So i-character yokuqalapha inengubo zensimbi, ixhomekeke kwingubo zensimbi, i-commander in chief. Kodwa inento enye isinike isaprofeso kwalusa olunye lwethiko into yezinto amadaba okholo awaliwa ngengubo zensimbi. Ikhona amahlala kwintelezela oyisithi uyahopha oyihlangulayo ethuphanebhele uyalisala yathi usakuwena uphethe ihlele nentshuntsha, kodwa mna ndiza kuwe egameni likaYehova, ngoba akungantshuntshe koyise kaYehova ungomoya. Yeke ndifuna ukuvukwa into yakho. Uyabona boy, abekawini the golden voice ezisipotulazi abekawini zigaranteed noyazi lonto ayisemina kukuzinto zazi ngoJanuary baziphuma ngoDisemba yona sozingabisekele ngoba ine-connection zikawini sesipokothweni zobishop nezentsumba zomalume notatomncidi amagosa esekethe ayasalana nayo. Golden voice, you bought love. You got a necklace. The short and the wide, the short and I need one in the secretary. It's a the secretary. You move, you move. This cooking lemon bag, Goba, the second. Never connection. What? It was short and higher. Short and higher. You look at you. Come into the question. The China side. Awfulness. We are awfulness. It's okay. I'm intellectual. But it was full of food. It's a full of history. Full of history. Awfulness. On a night. Uyingozi siqinisakhe endiyingozi ehameti kwimihamete ikhokhelwa ngengqondo kanti irhamete ikhokhelwa ngomoya. Ilizwi likaThixo so develop your heart, develop your heart after God's own heart. Ilizwi likaThixo hamete unazi namayamfundisisa nomumfundisisa ithathu nanke nento ecele ephuma kule nto etoli kwabo hamende kokwethu ethandazayo. A person who is after God's own heart is a person who sets himself or herself to do God's will, nothing else. Uzimisele ukuphilisa uThixo, umphilise uThixo so that you understand. Umphilise sekhona uThixo is too demanding. But once inhliziyo yakho ibe semva kuThixo, you develop your heart
so that you please God, but no one else. Zathi mabasibhiliva ku into zoba kuthi uba nomkile sekethe umoshi. Ngoba amaxesha amaninzi suke lo mntu ongaplease bantu, suke engaplease second. Ndayifundele lo Tata Boys. Tata Boys was one of my mentors. Epi, you know, when we get to the movies, after I watch anyone, second second, they plan to buy it there. 3, 1, 4. Then we have a number, what's 1, 4? So you could have come by. I have to never be enough. You have to be enough. She never was second, so I will show. What would the boys? They won't against you see. Isn't that good? You have to get second. We don't catch up with that. Parati, one home. In a second, what would the boys? You can't go. In a second. This second is I think. Doesn't go. And after that, I stand for years. And I'm fools. But don't feel so please. But that will be enough as a member of someone for. Then you come it, your heart must be after God's own heart. You must seek to do and to please God. Ungadi ye people's pleaser. Ungadi ye child. Your fools. Ngakachika ngene ngokwethu ethandasa yabona lento uma uyivapa ukuthi wakwabizwa kodwa uJose makeze lonke abantu wakhangela amadoda nesixatsha amadoda amade ayabonakala oyibona ivela phapha indoda abantu after time map bathu Samuel xa ethi hayi nguye lo Samuel ngumuntu athi uThixo waphi bethapha ayinguye uGqithisi umenyuka kuthathwa eziswaphe mama ahle kugqithelwa ukubala ngoshama wesijokaba xa uJose onyana wakhe esiqhele ungaqala uvele into kuthiwa abesiqhele ayibalwa le nguDavide kuthiwa kugqithiswa onyana abasiqhele, a symbol of completeness. Into wabagqithisa bonke onyana bakhe but baba ngemapha bahle ngebonakala wathi uThixo aba bandibulala suka kulivisi. Each young believers, it's easy to be carried away in the fullness, by populist. The populist is what you trust to get my body, who is the Kapana. We populist. It's easy to go fullness, who be after the honor, who follow uthule lothetho sinkwazi uthi xa kuthethwa uqhubeka ngemiseko ilula ngoba abemfundisi kodwa yazi lento ministry is not about that ngoba you can be honored by people because you can be a charmer ulandelwe ngumntu wonke kanti akekho uThixo ngoba ushota inhliziyo ngibile mosikamethu lonke into uthetha now, what was we Veleno? Kalendela, a Begonella, Bounty Matata, a Pogway, the common post himself. 1 Samuel chapter 13, verse 14. Which, Sam, Ugumganbako, Abusman Pumere, what the Hissy, which were pet, Usalu pet. We are here to come. Who took away John? Lendo like a part. I want to many. Want to take a seat. Let me to answer the verse. But not this in verse 14. I have found a man that is after my own heart. This is humanity. It's a good and it is unique, but being God. So, you together, Maka.
wandogela nawe. What sets David apart? Kuzo zonke inkokheli inhliziyo yakhe. Ngoba inhliziyo yakhe engekho sebantwini, engekho kumanqatha elizwe, engekho nabarhulumente. Inhliziyo yakhe eyisemva koThixo. Xa uThixo esithuna ebetsho, xa esivela pha ebevela, because his heart was set off to do God's will. Inhliziyo esemva koThixo is not impressed by people's abilities and skills, but it is impressed by people's beauty, the inward beauty. The inward beauty. Amen. Udavide abazimbili into abalulwa ngazo. Akabonde akafanelekanga kuze kuthiwe wayenza. But nansi le ndawo enzima pha engqondo amehlo inamehlo amahle inamehlo amahle. Now uba uyayilandela le nto amaHebhere athi xa ethetha ngamehlo athi eyes are a window into the heart. Thina amabongo sezilalini uyilandela intombi noma inezigwegwe netshomi engaphulukana nazo nyathi sibhale iqangena nayo esikolweni athi baba mthobele yaqala ukho nentombi apha mthobele athi phambi kwakhe uthosele alomntana unesiteki endikufuna into kaJames into kaJames ubona ke awusakhula igazi lishushu nengqondo yomuntu ujonga into ijonga abafana xa ukhangela ijonga ijonga abafana baphuma kumakhaya anezinto afunile athi uthi baba lo mntana ndimfuna kanti uthi baba ujonga amehlo lomfana uyijonga amehlo lomfana aqhobhoza kanye ajongile wabona inhliziyo yakhe but lo mfana une-potential yokudistroya umtholile. Akathoma uPawulos ukuthi izimilo ezikhohlakeleyo ziyazonakalisa izimilo xa ukhetha ne-choices ukhetha ipokotho ufuma khangela abantu abanenhliziyo. I can say, when I look at it retrospectively, I don't think it was dope. Because I want to put this back. So I'm going to tell me free. I'm not going to put this in his way. So the family, just being here, it's a trouble. So, Lego, it's a trouble. In German, and for the sea is the inward beauty. I wouldn't cut and I know what in handsome. I wouldn't cut. I wouldn't know I will cut now. What a color in there. And what he has to, and I only want in his issue. It is not talking to put my hand in his issue. The sun is to put his sweat. Obathanda banjengawe ndizendiwusungele usindiso lwabo bonke. Yabona xa usokola ngenhliziyo uba nabantu abangabakho ukhetha abantu abathile abazayithini yakho seketheni kanti xa inhliziyo yakho isendaweni
Uvela ngokuthi bake ndifuna ndiyincedisele yini kwizinto zasikulu samaGolide. Uxa eqala uPawulos athi into kaThixo ebubude ebantwini ilumkile kunezinto zabantu. Nento yabantu elumkileyo ibubude kuThixo. Ngoba uThixo liphambi ngolu hlobo loba xa ekhangela uyayekela ukuthi zi-content boys aske avuthulule ihlakahla, avuthulule into engaziwa kakuhle nobizalwa nayo ithi enkanye emhlolo ingakwazi nozixela ngoba yakhula itekisi. Aske uThixo ayivuthulule, aske uThixo ayihlambe uThixo athetha ngaye athi wenyule zinto ezingena amakhaya, wenyule zinto ezingento yanto, wenyule zinto ezingathazikho aphosa umoya. Athi ukuziphosa umoya ziyimeje zenze izinto ezingena kwenziwa ngenxa yento yokuba uzothi kumoya. Uma ngigqibile emakhaya a person who after God's own heart does not look down upon others, nor himself for himself, azicekisi ndakabacekisi abacala into iBhayibhile nayo usiyibuza. Into engiqalayo apha yeyoba uYese uzisonyana bakhe bonke awugqiba ukubazisa abhekabheke ngathi baphelele kude kubuze umprofethi wayeJesu baphelela abantwana bakhe. Yabe uyazazi uba baphelela uzise zonke ezifanelekileyo, zonke zine-physical stature, zonke zine-abilities and skill zokulwa ezifana. But wabazise baphela wawugqiba wathula ngathi baphelele. yanguSamuel oneJese baphelela kwakukho umkati athi hayi baphelela ukhona kwaDotha olusubahlekishayo wathi uSamuel hayi makezi ngoba kuzuthiwa phela kufika ndivama usikhona. Meaning in his own family uDavide was not considered as a person who has a bright future. He was only looked upon as a shepherd boy, nothing else. His own father looked upon him as a shepherd boy, nothing more, nothing else. Now, divine. Kanti ngoba nje bona ngolu uThixo uyamcenga phaya kuyo umlungiselela ukumlungisa. Now uva istori sakhe soba there was a time apho ibhere yemka negusha. There was a time apho ingonyama yemka negusha. Kuye kwamadoda amadala ahlela apha ekhaya nanku umntana usilwa nebhere nengonyama ehlathini nendiva bethuni kanti uThixo uyamlungisa. Akazilungisi ngale ndlela esilungiswa ngayo. Ube ngumama's boy, a daddy's boy. Xa ezakhe zilungiswa ziyalahlwa nje khalenda ngokwethu. Kanti ngoba isehlinyuka nje isilwa amadala ngeqeqesho nje. Umuntu lo akawalwa amadala ngamandla akhe ulo ngamandla kaThixo. Ngalaba oyisisayo uGoliath. So ibalulekile esithathu. Xa unale nhliziyo uzazibona ngoba ungabi namntongo wakho. Abantu othunyelwe kubo ibe ngabantu othunyelwe kubo bonke. Befundile bengafundanga, bengamaqaba bengamagqobhoka, beneziduko bengenaziduko, benamakhaya bengenamakhaya, benezinto bengenanto.
lithi usindiso lwabo bonke baphakathi babe ngabo. Awani biyongu so culture shwe. So there, develop that heart. The heart that does not look at the stature, but the heart. The heart that does not consider ukomelela kwabantu, but ujonge indlela abaxhaswe ngayo. Uyayazi ukuthi kukho abantu abangamnyenywani babamthandazela umfundisi. Uxakwa ngaba bathuthisayo bafuna ukuphatha. Bakwenza impazamo bemangala eteksini kungekho lo muntu wecawa kule teksi. But abanenhliziyo kaThixo uzawuthenga khange athethe nomthetho athi awufike ekhaya athi ndincede Nkosi khangela umntaka baba ubufundisi bakhe ungapheleli kule second unyule akuphelelwa ngamandla molula isandla umthando ngoba umntwana ikhangeleyo nomntana anganazi impazamo kodwa inhliziyo yomfundisi unayo. So pray, not for ministers you want. Pray God to send you to one thing. Ministers you need. But the ministers not those that you want, but the ministers that you need. 2:4. Angikizela. Ngaphume ezweni. Wangiphefumula wami. Ngangena emngcweleni. Yiva Nkosi yami. Yiva ngokufunga kwami. Wanga uhamba kwami. Ungabheka ezulwini. Zanga zonke izenzo zami. Ngayami Nkosi. Nceda Nkosi yami. Nceda ukulinga kwami. Kwakukuvuya kwami. Ndingavuya futhi ngawe. Kwakukuzama kwami. Ndingalandelana nawe. Vuma Nkosi yami. Yezwini 2:4. Benjamin, uthandaza. 2:4. Thandaza.